Amazone ya Musaga na Kanyosha yo mu gisagara ca Bujumbura aheruka kuronswa ikiraro gica hejuru cubatswe mu buhinga bwa none. Ico kiraro kiri hagati ya quartier Kamesa muri zone Musaga na quartier Busoro muri zone Kanyosha, kikaba caje korohereza uruja n'uruza hagati y'ayo mazone abiri. Abanyagihugu bakoresha ico kiraro baratwiganira akunguko baronse kuva ico kiraro cubatswe. Kitaraza iki kiraro novuga yuko ubuzima bwari bwifashe nabi, kuko uruzi rwarashobora kuzura tukabura ukuntu tugenda, kuko nka twebwe bo ngaha tugenda gusumira mu Busoro bigasha bitugora, cyangwa nka je nasize nk'abana nkaca mva ngaha nkaca nsubiza kuri duze na mwabujya nzoshika mu Busoro urumva ikabingorana. Ariko ubu uye hageze yuko dushobora kugira guca ku kiraro, baradukoreye ikiraro, ubu nta ngorane ihari. Kare nta migenderanire yari ihari muri Busoro na Kamesa, ariko ubu imigenderanire irahari. Umwana araja gutembera hakurya, uwo hakurya akaza gutembera ino. Ibintu bimeze neza. Akarusho twaronse aho tuboneye iki kiraro, kare twaracegwa cyane gose ku kijanye no kujabuka. Hari igihe twasanga uruzi rwasuriwe, bamwe bagasiba, iyo utonze saa moya kongera kuzunguruka ugaca hariya kuri duze, caba ari ikintu kitoroshe ukashika kw'ishuri saa 2, rero wacu uhitamwo gusiba. Ubu unye turorohewe cyane, nta ngorane bikiduteye, kuko uruzi rwasurirwa rutasurirwa tujabukana ku kiraro tukajabuka atangorane. Ubuzima kino kiraro kitaraza bwari bubi cyane. Urabona abanyeshure uruzi rwuzuye baraburungane bajabuka, abana bamwe bakabaroba batwawe, kandi natwebwe twaraburingene tujabuka, twabuza batujabura ukacurinda guca iyepfo kunuze kuri duze. Ariko ubu kuva aho bashiriyeho iki kiraro nukuri ni vyiza cyane. Ubu nta muntu yirirwa araja mu mazi naho uruzi go kuzura, ubu mwana wese araronka ingene ajabuka aja ku mashuri. Abakoresha ico kiraro baranegura ingendo ya bamwe mu bagendesha amamoto n'amakinga baca kuri ico kiraro cagenewe abagenda n'amaguru gusa. Kuri iki kiraro narahakoze ikintu c'amezi 4 n'inusu. Urumva umuzungu agitangura kugikoresha yaravuze yuko ni moto zirekuriwe, ariko mu nyuma barabonye yuko hariho ingorane kubera kitagutse. Nta muntu yoshobora kurengana, imoto nayo ngo irengane ntigishobora gukunda. Urumva bisaba yuko amapikipiki ahubwo bashobora gushiraho umuntu kugira uzoyicisha ko bazomuce mane. Bagumye bacisa ku imoto yagarantiye imyaka, kuko bagihaye imyaka 50, ntiyogera gica kigumane kiguma kiregera. Baze baracongera abo bantu babuze, abo bantu bacana hayo makinga n'ayo mamoto, kuko iki kiraro ntibacubakiyebo. Iki kiraro kigenewe bafashije abantu twebwe tugenda n'amaguru tujabuka iki kiraro, kugira birinde inkozi z'ikibi zo kwikika inyuma y'umwijima urangwa kuri ico kiraro mu masaha y'ijoro. Abo banyagihugu barasaba abajejwe intwaro kubashiriraho amatara. Tugasaba yuko ngaho oye kubera hari abagizi ba nabi bashobora kudushiriraho amatara, kuko dufate hari itara riri hariya hakurya kuri uriya muntu wo hakurya riramureka kugeza hagati, mugabo ngaho nta tara rihari, urumva abagizi ba nabi ntibobura. Ico kiraro kikaba gifise uburebure bw'imetero 78, kikaba cubatswe ku mfashanyo y'Ibanki ya Afrika